Наци культурипе паллаштараҫҫӗ, ӑсталӑх лаҫҫисем йӗркелеҫҫӗ, экскурсие каяҫҫӗ, паллӑ ҫынсемпе тӗл пулу ирттереҫҫӗ. Чӑваш Республики хӑй хӳттине илнӗ Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районӗнчи ачасем Шупашкарта канаҫҫӗ. 3 эрнере арҫын ачасемпе хӗрачасем Чӑваш Ен пирки нумай пӗлчӗҫ. Кану вӗҫлениччен вӗсемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та тӗл пулчӗ. Бригантина ача-пӑча лагерӗнче хаваслӑ. Ачасем савӑнсах флешмоба хутшӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ конкурсра пуҫарулӑхпа палӑраҫҫӗ. Ҫапла ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче ултӑ сменӑра 780 ача кунта канмалла. Ҫывӑрмалли корпус ҫумне кӑҫал хӑвӑрт хӑпартӑнакан пӳлӗм туни тата хушма 150 ачана канма май парать. Ҫулсерен Шупашкарта пурӑнакан арҫын ачасемпе хӗрачасем вӑхӑтне усӑллӑ ирттернӗ. Кӑҫал вара Раҫҫей йышне кӗнӗ Запорожье облаҫӗнчи ачасем те Бригантинӑра канаҫҫӗ. 10-16 ҫултисем Бердянск районӗнчен килнӗ. Кунта питӗ пысӑк фестиваль, интереслӗ, тӗрлӗ енлӗ ӑмӑртусем, тӗрлӗ енлӗ тата мероприятисем иртеҫ. Ҫав вӑхӑтрах, паллах ӗнтӗ, пирӗн тӗп тӗллев пирӗн патне Бердянскран килнӗ ачасемпе тӗл пулса вӗсем кунта мӗнле вӑхӑт ирттерни пирки сӳтсе явса тӗпчесе вӗсен шухӑшӗсене пӗлес кӑмӑлпа килтӗм паллах кунта чӑн малтанах. Ман шутпа тӗлпулу питӗ кӑмӑллӑ иртрӗ пек туйӑнать. Ачасем, ман шутпа, ҫак ик эрне ытла хушшинче пирӗн Чӑваш Республикине хӑнӑхса, ачасемпе туслашса, хӑйсене питӗ ҫавӑн пек ҫӑмӑллӑн туяс пек туйӑнчӗ. Ҫавӑнпа та калаҫу та питӗ ирӗклӗ пулчӗ. Пуҫлӑхсемпе уҫӑ калаҫу. Ачасем вӑтанмасӑрах ертӳҫӗсемпе хутшӑнчӗҫ. Пӗрисене экскурсие кайни килӗшет. Теприсемшӗн тӗрлӗ конкурс нумай пулни лайӑх иккен. Бердянск тӑрӑхӗнчен килнӗ ачасене мӑнаҫлӑ Атӑл тыткӑнланӑ. Таса та хитре вӑл теҫҫӗ вӗсем. Паллах, социаллӑ тетелте анлӑ сарӑлнӑ суя хыпар пирки те калаҫрӗҫ пухӑннисем. Бердянскри ачасене опыт тума Раҫҫее илсе каяҫҫӗ тенине илтсен вӗсем кулнине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енри кану вӗсен асӗнче нумайлӑха юлассине калаҫҫӗ ачасем. Ку сменӑра лагерьте Бердянск тӑрӑхӗнчи 47 арҫын ачапа хӗрача канчӗ. Эпир ҫак ҫу пӗтиччен тепӗр 200 ытла ачана унтан илсе килсе кантарасшӑн. Паллах ӗнтӗ, кунта вӗсене кантарнисӗр пуҫне, ман шутпа, эпир питӗ кирлӗ япалана тӑватпӑр. Эпир ҫак пирӗн тӗрлӗ регионсенче пурӑнакан халӑха, уйрӑмах ҫак Запорожье облаҫӗнче пурӑнакан халӑха чӑваш пирки каласа парса, вӗсен хамӑр йӑла-йӗркесене кӑтартса, хамӑр уҫҫине кӑтартса, паллах ӗнтӗ, вӗсен пурнӑҫне хӑвӑртрах ылмаштарма май паратпӑр тесе шутлатӑп эп. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Павел Редков.